Hoy parece que la muerte ya cumplió lo suyo. ¡Échale! Y ahora todo estará bien, nada nunca está bien, nada nunca estará bien, ahora todo está bien. ¡Ay! ¡Échale! Ok, ¿qué tal si antes de ir a buscar cosas y mover, qué tal si por un instante todos hacen una especie de bailata, por un instante antes de ir a ese punto donde tienen que buscar, logrémoslo para ver, preparados, en el momento en que ya se